somos los penitentes. Ser marcapaso es una labor muy penitencial, hasta cierto punto, el poder ir detrás del paso de Jesucristo. Y para mí también es muy importante el poder elevar una oración por nuestra familia, el elevar una oración por las personas más allegadas a nosotros. Entonces es una labor penitencial al poder seguir los pasos de Jesucristo, los pasos que Él nos dejó, seguir el ejemplo de Él y un ejemplo también penitencial. Yo tengo la responsabilidad, mi grupo tiene la responsabilidad de marcar el paso y hemos logrado hacerlo muy bien. Nos hemos identificado porque llevamos un orden, llevamos personas que le ponemos amor, muchas cosas. El tiempo todavía no borra. No sé un día que me tengo que retirar porque así es, me tendré que retirar. Hay personas en que le dicen, ¿cuánto cobra? No, esto no es de cobro. Nunca hemos cobrado. Nunca, nunca. Cuando levantan una andalía, hemos tenido en las manos, he tenido el placer y el gozo de tener nazarenos, los he ungido, cosas que muchos no tenemos ese privilegio. Perdón. La preparación técnica de los instrumentos en el grupo de marcadores de paso pues ha sido con bastante detalle. Tenemos algunas cajas de golpe seco, también tenemos lo que son redoblantes. Estos redoblantes son de bronce, lo cual nos da una resonancia totalmente diferente. Nos hemos ido profesionalizando con algunas personas, hemos consultado con percusionistas profesionales, nos han dado sus recomendaciones y sobre eso incluso las baquetas son especiales, las baquetas las hace un compañero de nosotros de una madera especial, son especiales para el grupo. Es un honor para mí, más que honor, haber hecho las baquetas. Son artesanales. Soy carpintero. Era un gasto muy caro. 125 par. Teniendo madera de rosul, me llegó a mis manos trozos y las hice. Cuando adquirimos los redoblantes, un compañero que teníamos nos presentó a una de percusión. Y una de esas vio mis baquetas y dice, ¿y estas dónde las adquirieron? No, y un compañero dice, él las hace. Cuando se hace un cambio de turno hay una peculiaridad donde la caja de golpe seco anuncia de que viene el marcado específicamente para cambio de turno. En ese momento el cucurucho sabe que se está haciendo el cambio, las personas incluso alrededor saben que se está haciendo un cambio de turno y cuando se termina pues nosotros proseguimos con el marcado de paso. El marcado de paso que ya es peculiar y muchas personas, incluso de fuera del departamento e incluso del país, escuchan como el marcapaso antigüeño, que es el más largo, que es escuchado en varias de las procesiones de Antigua y por eso le han puesto también el marcado de paso antigüeño. El Señor, gracias a nosotros, hacemos que esto sea más imponente, que el Señor se luzca. Tenemos turnos. Cuando pasa un turno, es bien difícil soltar el redoblante. Sabemos que en la espalda nos están tocando y me dicen, ya. No, hombre, yo quiero seguir. Nuestro grupo tiene la finalidad, pase lo que pase. Seguimos. Con lluvia, con tormenta, con frío, con hambre, con muchas cosas, seguimos ahí.